I 7 er 7 minit, in la prezan pour nou topik konversasyon, byensir apre ki nou vwar ki'n pase dan lemonn spor Sesel pandan wikenn. Alor, sa prezan, parey mon ti'n anons zot pli boner, dan en pti moman nou pou fer en vwayaz Sesel, sa fwa si nou pou fer en vwayaz dan helikopter avek en kaptenn, en pilot madanm. Alor, bomaten, si ou anvi partisip avek nou, ou kapab text nou lo 2520170. E byensir, met BZS devan ou text pour nou kapab resevwar ou text. E sinon, ou kapab call nou lo 4289764. Byenveni pour topik konversasyon pour ozordi, Lendi le 21 Desanm 2020. Nou konnen, letan nou koz 2020, nou koz bokou difikilte ki Sesel, e byensir lemonn in pas ladan. Me par kont, i annan bokou keksoz pozitiv ki annan dan 2020. Par egzanp, semenn pase, nou ti vwar en enzenyer fi sorti kot PUC. E ozordi, nou pou zwenn en premye madanm Seselwa, zenn fi Seselwa ki pilot helikopter. Alor, bomaten, mon annan plezir pour entrodwir ou avek Vanessa Gendron. Vanessa, bonzour, konman sa va? Bonzour, Barbara, e bonzour tou dimoun ki pe regard sa show. Mon byen, mersi, ou menm? Mwan osi, mon byen, mersi, Vanessa. Mon byen kontan pour zwenn ou ozordi bomaten dan Bonzour Sesel. Lontan mon'n dir ou vini, nou a fly en pti helikopter dan Bonzour Sesel. Mon ti pe kasyet, mon pa vini. Vanessa, dabor nou al direkteman lo ou karyer konman en pilot helikopter. Premye madanm Seselwa pour vwar li asize dan helikopter pe fly, konmsi, how does it feel? It's a big achievement, and ki it still pa feel real to me. Fodre mon krwar dimoun i vini dir, "Vanessa, ou en helicopter pilot." I'm like, "Mwan sa, me." It's a big one, eh? I hope it inspires a lot of other young female Seychellois to take this career. It's a very good one. Petet pour, what was, konmsi dan tou sa bann difikilte, mon mazin nou a koz en pti pe lo la, me selman, ki mannyer petet ti ete pour ou resevwar bann dokiman ki sertifye pour dir la mon kapab pe konmans fly helikopter, oubyen pe co-pilot helikopter, konmsi ou rapel sa moman, konmsi kot ou ti ganny ou bann dokiman? Wi, mon rapel, mon ti ganny mon sertifika, mon pe ganny handshake avek, konman ti ete Lanmerik avek lekol, pe tir portre pour zot, I'm like, "Zot pe koz avek mwan, like, is this for me?" It's still, I don't think it'll ever sink in. And ler mon asiz dan helikopter, kliyan pe antre, I'm like, "Wow, okay, sa mon louvraz, this is what I've chosen." I'm very happy with it. Yeah. Be, what, konmsi ki annan mervey dan helikopter ki nou, nou pankor dekouver? I annan en ta keksoz ki en ta nou isi Mahé pa pe war outside of, nou al Canal La Digue, nou al Praslin dan bato. Selman when you have that bird's eye view of flying over the islands, Felicite, North Island, Fréquat, i annan en ta, en ta, en ta keksoz ki a lot of people doesn't see, and this is my everyday views. Mon pa asize devan en computer, being outside dan helicopter, this is my office view. Toultan mon dir, "This is my office view." So, konmsi koze, i anmenn ou bokou plezir pour dekouver Sesel kot nou pa pe vwar, en? Wi, i annan en ta keksoz, wi. Apre osi, mon pa en dimoun ki pa asiz, mon pa kontan asize devan en computer, ek en ta papye. Helikopter i vini ek son ta papye li. Selman, most of it is the flying, the practical. Konmsi koze, pa dan ou natir asize fer memo, anvoy memo isi, memo laba. Non, i pa pour mwan sa, non, non, non. Ok, Vanessa, be ou ankor en zenn fi, si ou le rakont nou en pti pe ou parkour, depi ou lanfans, en pti pe background ou fanmir, ziska ki ou'n arive deside pour ou dir ozordi mon anvi pran sa desizyon pour mon vin swa en pilot, swa mon pa konnen, si ou ti anvi vin en kaptenn avyon, whatever, ki ou ti anvi. Konmsi rakont nou en pti pe sa parkour depi ou lanfans ziska ozordi. Ok, well, mon annan 27 an. Mon ti lekol Glacis ziska P5, apre mon bouz Langleter ek mon fanmir. Apre ler mon retournen, mon al dan working industry. And then mon ti pe travay kot Montessori as a teacher. And then from there, toultan mon ti anvi vin en pilot. Selman, it wasn't something that I went out pour mon dir dimoun, "Ok, mon anvi vin en pilot, mon anvi vin en pilot." 'Cause I felt like, ler mon get bann pilot pase, wow, konmsi, it's a big, big job. But then I felt like I couldn't do that. Apre en zour mon mazinen konmsi, where do I want to be in 5 years' time? Kwa ki mwan mon anvi fer avek mon lavi? Parski mon mazinen, be, this is what, konmsi, that's in my heart. Mon konnen mon kapab fer li, be akoz mon pa pe fer li? Ler mon deside sanz sa mindset, it was just a negative mindset. Akoz academically I can, physically I can. So why, akoz mon pa pe fer li? So mon dir, ok, mon pe travay Montessori, mon al fer mon A levels kot Aldec. Ler mon fini fer mon A levels kot Aldec, at the same time working, which wasn't easy, but mon fer li. Mon al kot NHRD, mon ask for a scholarship, they said no. Ti pe donn scholarship dan ki la ou? For avyon. It was, most of my travel experience was from plane. Mon pa'n zanmen pas en helicopter. So pour mon dir helicopter was my first choice, that would be misleading, no. So mon al kot NHRD, mon ask for a scholarship, they said ti napa for the moment. My still option was to join the army. Because mon get mon 5 foot 2, this big, this height. Mon dir, ki mon pe al fer dan larme? But you know what? Mon dir, okay, fine. This is sa semen ki mon bezwen pas ladan pour mon kot mon anvi arive, mon pou fer li. Mon al dan larme, met mon dan pick-up deryer, pe gete mon pak lo mon ledo. Mon fer 3 and a half months dan larme, ler mon fini, mon base kot Air Force. Konmsi ou'n bezwen fer training 3 mwan edmi dan larme. That's the requirements. It's usually 3 months, e mwan, akoz at the time ler mon ti pe train Indian Army osi desann, prezan nou bezwen fer en pti gin plis letan. Mon fer 3 and a half months, apre mon graduate, mon vin Army personnel kot Air Force. Rakont mwan ou lavantir dan larme konmsi. Oh. It wasn't easy, huh? Selman what I can say about the army, mentally, physically, they break you down. Selman they rebuild you back up. Alor, mazinen mon fatige, mon sorti travay, mon fatige, but ou, it's just, ou krwar ou fatige, ou pa fatige, ou annan ta pour ou donnen before ou lekor i actually give in. Prezan larme i break you down, i break you down, i break you down till you get kot sa bout ou fatige, tou montre ou ki sa fatige ki ou pe feel ou fatige la, it's not it. Me sa fatige i enkli kwa, konmsi kwa ki ou fer ki vreman fatige? Ler dimoun pe lev ou 4 er bomaten, ou pe fer legzersis ziska kel er, ler ou fini ou pe al fer leson 11 er diswar. Ler ou fini zot kapab azout en lot keksoz, konmsi sa lafatig, ou pa pe dormi, ou pe fer legzersis, ou pe fer leson dan laklas as well. It adds up. Konmsi ou pa pe ganny en break, ou pa zis, ok, weekend in ler pour ganny en break, ou pa se ou non. It's continuous, continuous, continuous. They break you down, tir sa civilian blood out of you, as they call it, to become an army personnel, which is good. They change your mindset a lot. Me ti annan okenn moman dan larme kot ou ti'n dir, mon arete, mon pa pou kapab? Mon krwar toulezour mon konplent ek mon lekor. Ki mon pe fer la. Selman, it was just, my mindset was, every day is a new day. Today has to end, tomorrow is another day. Sa training was 3 and a half months. 3 and a half months pou arive li. I pa pou stuck la menm li. So I just kept that mindset. Konmsi pandan sa 3 mwan edmi ki ou pe train kot larme, ou'n reste zis dan kan oubyen ou'n ganny sans vwar ou fanmir? Wi, for the first 8 weeks, nou ti zis andan. Nou pa'n sorti at all, so no family contact, no calls, no nothing. After that, nou ti sorti. Konmsi after that first 8 weeks of intensive training, apre zot ti allow nou pou sorti pou al war nou fanmir. Be ki mannyer ou'n cope, akoz ou annan zanfan? Wi. Letan ou ti pe train dan larme, de mwan ou pa ganny kontak avek ou zanfan? No, you don't. I know it's hard, selman I think si zot ti allow you to get in contact anytime before that, let's say 2 weeks, ou i pou emotionally hurt ou plis, and it might make you wanna give up. Okay. So I think it's right the way they do. Half the time you don't, no contact with the outside world, apre the other half zot reintroduce you back. Ok, so savedir letan ou'n antre dan training dan larme, ou'n bezwen koz avek ou zanfan, fer li okouran pour dir manmi pa pou la, pa pou ganny kontak ek li pour tan kantite letan, don't worry, I will be back, mon pou retournen. Konmdir koze, ou'n bezwen sey asize negosye sa avek ou zanfan? No, she's very understandable, hein. Tou sa ki mon dir li mon pe al fer, i pa pou zanmen dir non, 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 like, don't go, or i pa pou zanmen met any kind of emotion to make me feel bad. I pou dir, go for it. Konmsi this is the kind of person she is. Now she's 7, at the time she was about 3 or 4. Apre mon mazinen fwa nou pe pase, mon sak lo mon ledo, mon fizi, mon gro bogi dan mon lipye, li'n pase dan loto. It just so happen, as mon pe pase lo semen, li'n pase. Prezan I saw my mom, ou konn bann manman, konman zot war zot piti, zot pou konmans arete, pe get ou, larm pe koule dan lizye, selman nou pa ti annan drwa pour nou regard zot. I ok pour zot get nou, i zis ki nou napa drwa get zot. Prezan li ti dan loto selman, in kasyet, i pa'n gete. Li in kasyet pour li pa war ou? In kasyet, i pa'n gete. Me sa, you are very strong, ou konnen ou. Konmsi pour sa, ou konn mwan la, mi mase. Anyway, mon pou skip lo la, akoz mon pa anvi get emotional avek ou la. Apre ou 3 mwan training dan larme, Konmsi ki next ki ti arive? Luckily, I was assigned to my unit that I wanted to go to. Zot ti allow mwan to go to Air Force, which I was very happy, and mon ti lo zot system pour mwan espere to get a scholarship. Maybe 4 years of waiting. Akoz ti deza annan bann lezot marmay in front of me. So mwan, I was happy ki at least, you know, mon dan sa right path to go there. And then I was there working, and like, bann ti flights that we go on as an observer or other things that we do. Apre osi la, i offer bann ti other courses that you get to do. So, pa zis pe asize, you know, you have other things you're also doing. Apre, you know, en zour, mon krwar dan 4 er ti pe sonnen, mon sorti de mon go combat la, me mon bat avek mon current boss, Mr Savi. When I dir ou, mon ti pe teach son garson, so I knew him before that. Prezan i dir, "Be ki ou pe fer dan larme ou?" Konmsi i pa'n expect, konnen, I mean, one minute you're a teacher, next minute ou dan larme. I dir, "Be ki ou pe fer?" Mon dir, "Be mon anvi vin en pilot. This is my only option to go." I dir, "Be, what about helicopter? Nou ti pe rod dimoun pour vin fer helicopter." Mon dir, "Be, mon pa'n zanmen pas dan helicopter, so mon pa pou kapab dir ou, ok, wi, mon pe vini." I dir, "Be, ok, nou annan en Sid Afriken ki la, come and take a flight, just experience it, see what you feel about it." Mon demann permission from my CO, of course, with chain of command ou bezwen fer si ou demann li the right way, i dir mwan, "Go for it." I'm very happy osi mon CO, Mr Pupuno, i ti very understanding. He knew where I wanted to go and he allowed me to take that flight. And I enjoyed it, loved it. So, savedir, dan en lot sirkonstans, sa training larme in fer ou vin pli for ki zanmen, konmsi lo decision making, disiplin, konmsi in reform ou, kapab dir? I believe so, yes. Wi. Ok. E apre ki ou'n al fly avek helicopter, ki next ki'n arive koumsa? Akoz apre mon mazinen, wi, si ou'n dakor, me annan serten kondisyon ki'n ganny met ater. Wi, akoz technically mon ti annan en kontra 6 an avek larme. Prezan, I was a little bit skeptical, be zot pou kas sa kontra, zot pou les, would they allow me to go to Zil Air? But it was also a risk. Akoz la mon kot Air Force, mon fini konnen mon pou ankor dan 4 an, mon kapab ganny mon scholarship pour mon al fer pilot avyon. Or mon put this behind and I take the risk, mon al kot Zil Air, mon do what they need me to do. So it was a big risk. And I was like, mon pa pe al avek sa mindset mon anvi fail. So I know that's not gonna happen. Let me try this. Now, kote Mr Savi, Mr Pupuno had a agreement. Like I said, he was very understanding. So, in dir mwan, "Vanessa, it's your life, your career. I'm all behind you," which I'm very grateful for that. I got my release and I went over to Zil Air. Prezan kot Zil Air, mon bezwen pas dan tou zot departman. Ti a war mwan dan engineering, lanmen all oily, pe devise, mon pa konnen ki mon pe devise, se mon pe devise. Mon pas dan aircraft attendant, crew chief, operation, which is very good akoz mon ganny understanding of how the company works. Before, mon dir, ok, mon sorti la, mon sote, mon vin en pilot, non. Mon konnen ki bann marmay pe fer. Mon konnen what's going on behind the scene. And it makes you appreciate, you know. It's not just a company, pa zis en pilot avek enzenyer ki pe fer konpannyen marse. It's everybody ki dan sa industry. So, ler mon fer pas dan tou departman, mon krwar it was also zot ti pe get ou latitid. Si mon dir ou pous helicopter, ou vin dir mwan non. But why would a company want to invest in you, konpran? So, luckily I had the right attitude. And after that, mon ti bezwen fer trwa legzanmen avek the training manager, Mr Gerhard. Mon fer mon trwa legzanmen, he asked for 90% pass mark. Mon fer li, he was happy with it. And then Mr Savi announced in staff party, which I wasn't expecting, that I was awarded my scholarship. Really? Yes. And then we started the procedures, al Maurice, pour fer visa. Pour al training. Pour al training. So, ou pou dir Mr Savi ki'n sponsor ou whole training? It was a half scholarship between ANHRD avek Zil Air. Konmsi kan ou pe fer, ou pe travay pour en lakonpannyen prive, ANHRD in dakor pour No, they have this scholarship kot zot sponsor half. If it's for a private company, zot sponsor half. Ok. Yeah. As long ki dan Sesel. Yeah. I'm the second person to pass lo sa course, nou ti annan Captain Thierry Wao, that went the year before me. Li osi in pas dan sa menm semen, and I was the second person. E letan ou'n ganny scholarship, so, ki ou'n al aprofondi la? So, nou anvoy mwan on the other side of the world, nou anvoy mwan Lanmerik. Mon rapel ler mon ariv Dubai, mon larm i konmans koule dan mon lizye la, OK, mon pe like, for one year mon pe ale la. That's it, konmsi I'm going, mon pe al fer li. Ler mon ariv Lanmerik, a big world, konmsi it's really far away from home. I pa Sid Afrik kot ou kapab sot lo en pti avyon 4 erdtan, ou pe koz ou 16 hours on a flight. Mon ariv laba, for the first 3 months, you know, you feel uneasy. It's just ou pa konn landrwa, ou pa konn everything, how it works. But after 3 months, everything was fine. Konmsi I started enjoying it. School was a little bit better. You have the basic fundamentals of how things work. E ki bor ou'n fer ou letid Lanmerik? Mon ti Florida. Zot annan liniversite spesyalman pour sa laba? Yes, you know, a very, very good flight school over there. So I was lucky enough pour mwan kapab pas dan sa lekol. E premye madanm Seselwa ki ti pe fer sa. So, ki mannyer ou mindset ti ete konmsi out of letan ou ti Lanmerik, knowing ki la i annan dimoun ki'n envestir dan mwan, Lanmerik mon konnen i en landrwa kot, konmsi koze, well, tou pei, letan ou pa la, ou pa Sesel, i annan bokou frekantasyon, bon, keksoz ki kapab tir ou dan ou letid. So, ki mannyer ou'n gard sa mindset ankor? Eski sa training larme in ed ou pour reste focus? Sa training larme mon krwar pou toultan inside mwan. It's always gonna be there, you know. When you feel tired, you can always give an extra bit. Konpran? Selman ler mon ti laba, Zil Air was also posting, zot in anvoy the first candidate, Seychellois female pilot, konmsi pou al fer sa course. And mon krwar once they start advertising it, sa presyon that people knows about it now, sa presyon i vin just a little bit extra. But I think that was just more motivation, 'cause you have people commenting, "Well done, so proud of you." That was just extra motivation that I needed, konpran? Like, there's people konmsi ki pe wish you well. Yeah. Eski ti annan bokou madanm dan ou course oubyen ti annan very few akote, byensir bann male ki pe dominen? Yes, it is a very male-dominated field. So most of my training ti avek bann garson. Mon ti krwar ti annan zis de fi compared avek 12 lezot garson ki ti pe fer sa course. Selman it was alright. Wi, nou tou nou ti annan menm bi, fer menm keksoz. Everybody was treated with respect, with fairness. Konmsi letan ou'n ariv laba, apre larme, dan ou training ankor tonm dan lanvironnman zonm menm. OK, kanmenm. So, supportive? Very supportive. Espesyalman si nou ti pe fer legzanmen, parey ou figure out this part, mwan mon figure out this part. We come together, we share that information, make each other's life a little bit easier. Konpran? I pa ti, it wasn't nothing like, OK, madanm, non, i pa pe kapab fer sa, non. Konmsi zot ti anvi tou dimoun i fini, zot tou zot fer li byen. It was a very, very good school, eh? I felt like, ou kapab zot tenir ou lanmen dan sa lekol. Usually, ou pas dan bann lekol, zot zis pas ou, konmsi, go. But this school, no, it was a very, very good school. E apre ou graduation, how was your, konmsi letan ou ti'n graduate, petet pour la, konmsi la, ki mannyer ou ti ete la? Ler mon ti'n graduate, ti annan sa bann zafer COVID that happened. So, I experienced that in America. And my biggest worry wasn't the graduation, it was, am I gonna be able to get back home? Sa bezwen fer bann prosedir pour desann, pour gete si mon kapab retournen, mon krwar Sesel ti fek gone dan lockdown at that time. An Mars, sa vedir? Wi. So, sa celebration wasn't 100% there. Prezan osi ler mon ti fek desann, konmsi the first thing you wanna see is your family. Instead, mon al fer karantenn 14 days, and after that, and then when I got home, they threw a little party, and I was like, "Hey, I'm back!" Wi. Me ti ou fiy ou annan, en fiy? Wi. Ki mannyer i ti santi li petet? She was very happy, en. Akoz depi ler mon dan karantenn, mon dir li, "I'm here, I'm here." Prezan i ti anvi war mwan. Prezan ler i kapab pase Berjaya lo lans, akoz nou ti ankor Berjaya sa bann letan. I pase Berjaya lo lans pour get mwan, she's waving at the window. I was like, "Oh!" So mon pran li one day at a time, parey toultan. Yeah. Ki zour i pou fini, ozordi fini, ozordi pou fini. Every day is a new day. Ben, e sa, mon ti a kontan petet ou koz en pti pe. Ou annan 27 an, ou zanfan, ou fiy annan 7 an. So this means ki ou'n fer zanfan a laz 20 an. 20, 21, yes. 20, 21, dizon, bokou, bokou fiy, wi, ben bokou madanm ki, si zot tant pour zot fer zanfan sa bann laz, petet zot mazinen, la ki mon pou, si mon ti anvi vin petet en dokter la, tou keksoz in fini, zot pa pursue konmsi. Me ou'n fer diferaman, ou'n fer bokou sakrifis. Konmsi koz en pti pe lo la e en advice petet pour bann madanm ki malgre ou ganny zanfan boner, i pa vedir lavi fini, i annan ankor bokou, en zanfan pa vedir pour dir ou laport in fermen, me i kapab en laport e loportinite pour ou dan lavi. Wi, so mwan osi mon ti ganny dir, when I had my daughter young, it wasn't, mon pa ti'n plan, it just happened, which life happens. Exactly. I also heard, like, what you gonna do, blah, blah, blah. But all these negativity pour mwan, I turn it into positivity. Ou pou dir mon pa kapab, mon montre ou mon pou kapab. I'm gonna show you that. A child doesn't mean your life is over. Pour mwan, she's my motivation, konmsi. I don't want to ever have to rely, konmsi, lo en msye pour, like, pour take care, pour mon kapab able to take care of my child. Mon anvi konmsi ka, this is my child, I can take care of her as well, you know, and I'm gonna show her mon kapab fer li. And that was my motivation pour mon push forward and show everybody else. Mon krwar ou ki deside ki ou anvi fer ek ou lavi. Pa, it's not people's mindset. Fodre ou, I think, ou reach en faz dan ou lavi ki ou dir, okay, ou annan ou lopinyon, but this is my life. Mwan ki deside ki mon fer ek mon lavi. Ou pa kapab vin dir mwan, this is what my future is gonna look like. Fodre mwan ki dir ou ki mon future is gonna look like. And that's the mindset that I went with. And so far, I'm happy with it. Konmsi i zis parey koze i dir, power of the tongue, dimoun i dir ou, annan bann keksoz ki dir ou kapab curse ou. E mwan, sak fwa dimoun i dir bann keksoz ki mon santi en curse, dan mon leker mon dir, "Get behind me." Wi, mwan, i add mon motivation, ou dir mwan sa, mon montre ou mon kapab fer li, mon pou fer li tou. Mon krwar my mom has given up with me. Si mon dir, "Mom, mon pe al fer housework," she's like, "Okay, go for it." Akoz si i dir mwan otherwise, i konnen mon pe al fer. So, better i dir mwan, "Okay, fine." Ok, nou annan enn de portre kot ou pe fly, ou pe travel, Nessa, so Vanessa. Nou ava vwar en pti pe ou bann portre kot ou pe fly, dan, konmsi koze, dan tou labiyman pilot, pour nou montre Sesel well. I vreman en pilot. So, nou a demann teknisyen pour roll de trwa bann portre Nessa. An menm tan ki i annan en dimoun ki'n text, sa se, mon konn sa nimero byen kler, byen menm. Se enn nou, konmsi koze, nou bann fidel lo La Digue, Travis, ki dir, "Bonjour, Babs. Well done, Vanessa. I en fiy vreman determinen. Mon kapab santi ou douler dan lam. You deserve it, pilot." Thank you, Travis. Ok, nou ava pas lo enn de bann zimaz Vanessa, kot i pe fly. I paret mwan ki nou pe ganny en pti pe problenm teknik pour nou kapab upload bann portre Vanessa, me toudmenm nou pou kontinyen nou interview. Ozordi, you are sel, ou sel Seselwa madanm ki pe fly helicopter. Letan ou ti zwenn, eski ti annan lezot madanm, petet menm pa Seselwa ki ti pe travay? Wi. Zil, they're doing a kind of system kot it's not just about male, you know. They're introducing the female as well. So they're showing that diversity, which is very good, akoz sometimes there's things ou pa kapab demann zis en msye, ou bezwen, like, demann sa madanm, like, how do you feel, konmsi, how do you tackle things, how, konmsi, what's your experience, which is good for me 'cause I get to learn from them as well. But for now, because of all the COVID stuff and things going slow, they're not here for the moment, but I hope they come back very soon. So pour le moman, sel madanm, akote konbyen mesye? Apepre sis or set right now. Vanessa, la mon war ou dan helicopter la. Konmsi, partaz avek mwan sa santiman, lot fwa mon pe demann ou, nou pe koze de Vanessa, ou war ou pe mont dan helicopter, konmsi tou mon ariv laba anler, mon leker pe al anvole, natirelman, pe al anvole, letan mon pe get sa oter. Ki mannyer ou'n overcome sa? Mon mazinen letan ou ti antre ladan premye kou, ti bezwen annan sa serten lafreyer, non? Non, pa sitan, en. I zis keksoz ki mon pa ti tro dakor, mon pa kontan as a passenger, mwan. It's like driving a car. You met as a passenger and they're driving the car. You always feel that uncertainty. Plito met mwan devan, kanmenm as a co-pilot, met mwan devan. Ok. Ler ou la anler, ou napa okenn lafreyer? Non. Be letan ou anler ou pe get laba anba, sirtou parey dan helicopter, i fermen li? Wi. Sa enn ki mon ti train la dan Florida, the doors are open, napa laport lo li. Konmsi ou laba, ou pe get tou sa bann zafer par anba ou? Wi. Vanessa, mon pe wonder si mon ti pou kapab. Non. Mon ti dir ou, mil fwa ou met mwan dan helicopter, ou met mwan devan sa bann kamera. Mon krwar sa mon pa'n dormi byen. Me par egzanp la, dizon ou pe sorti Mahé, ou pe al Praslin oubyen La Digue, ou annan ou pasaze devan, deryer. Konmsi, ki mannyer ou fer si ou stay focus pour ariv laba? Konmsi, rakont nou en pti pe ou parkour, dizon, mon pasaze ozordi, mon Barbara, mon pe vini, ek mon cameraman, nou pe vin, konmsi ou pasaze dan helicopter. Konmsi, rakont nou ou parkour ou, avan ler ou met nou, avan ler nou konmans fly ziska ler nou arive. Ok, of course, mon bezwen en pti briefing, a little bit of weather briefing, so ou pa feel uneasy. Let's say, you know, the wind is a bit strong today. Mon kapab donn en pti briefing, okay, you might experience a little bumps, but nothing to worry about. Mon pou, maybe on the way there, if the islands ki nou war, mon kapab dir, okay, this is this or this is that. Konmsi make you feel a little bit more comfortable. Apre osi, you have that connection, ou pe koz ek ou kliyan, ou pe fer zot feel a little bit more at ease. Apre, mon a donn ou briefing ler in pare pour land. La, konmsi ou pe lev sa helikopter, konmsi... Wi, sign was my first training kot Zil Air. Avek sa Sid Afriken, mon pa ti kapab vini de semenn pase. I en pti gin blurry, se mon pe regard. I bezwen en fason spesyal pour kapab... Sa was my first solo flight ki mon ti fer Lanmerik mon tousel. Ou bezwen fer solo flight Lanmerik ou tousel tou? Wi. Mon bezwen al mon tousel. En bon distans. Very. Prezan sa, konman ou vini, zot fer en emergency, montre ou en emergency procedure, apre zot anvoy ou. Me mon pa ankor pare, kot ou pe anvoy mwan? They're like, "Vanessa, mon pare, ou ale." Enn fwa ki ou'n fini pas sa, tou zafer in oke? Wi, e sa premye flight ki ou ale, you feel that nervous konmsi. Akoz toultan ou annan dimoun pe asiz obor ou, and you feel that's my safety pilot. So ou pe fly, ou selman pa pe 100% lo la. But once you go by yourself la, ou met everything that they've taught you. Akoz ou tousel la, you're literally by yourself in an aircraft. Me i annan bokou letid papye konmsi asize pour fer, mor ki ou pe fer teori? Yes. I mean, plis ki pratik? It's about the same. Nou ti annan ta theory akoz parey Lanmerik zot demann ou 75% pass mark, but sa lekol that I went to, zot demann ou 90%. So, tou topic konmsi. Wi. So before you take the American exam, 75% pass mark, ou bezwen donn zot 90% before they send you off. Yeah. Sa enkli tou ou sa teori, pratik? Pratik was something different, another curriculum that we had to follow, but everything theory, yes. Me selman, letan ou dan helicopter la, i bezwen annan son bann safety measures osi, ou bezwen asire pour dir tel pozisyon, mannyer mon pozisyonnman, zot osi annan, mannyer i apele? Mannyer i apel sa parey dan avyon? Letan ou ki dir autopilot, zot annan autopilot? Sa helicopter ki nou fly, non, napa autopilot, and so far I have not flown autopilot yet. But there was a helicopter ki nou ti annan kot Zil Air that was autopilot. I for now, i pa la. So I'd rather fly hands-on, I'm happy with that. Ah, wi, zot. Be letan konmsi ou laba anler, akoz zot, parey mon ti pe dir ou, mon pe koz ek ou, mon pe pase Perseverance, mon war en helicopter, mon dir, sa ki ladan? Li ki pe fly sa helicopter, konmsi mon pe monte desann kabann isi, kabann laba, zot bezwen fer bann kabann konmsi akoz? Sometimes ou bezwen fer, parey si ou pe fer en pti turn ou fer. Si i annan kliyan avek nou, we do it as little as possible, just to make them feel comfortable. Selman i annan kliyan ki kapab demann ou, "I want to see." La ou kapab fer en pti vire pour zot regarde. Akoz i annan ta dimoun i annan ta lafreyer helicopter. So ou pa pou kapab, as a commercial pilot, ou pe fer bann very big banks, fer bann pti pti. Be nou konnen petet pour ganny en license, i demann ou serten hours pour fly. Kote ou ete dan ou pozisyon la ou? I currently have 159 hours to my name. Mon bezwen another 150 pour mon kapab solo kot Zil Air, which is the SCAA requirements, I believe. Apre, mon bezwen pas ek tou bann pilot, bann line training. E mon fini, si zot happy and I feel comfortable, then I go by myself. So, savedir pour le moman la, ou pa bezwen co-pilot avek... Wi. La mon bezwen co-pilot avek bann lezot pilot, which is a good thing, akoz mon pe al aprann their ways of doing things, their ways to get weather. I'm very blessed konmsi that I get to go with them. Akoz zot tou zot annan a different way of doing things. So mon kapab absorb their ways and make it into my own. So ler ou pe fly, bezwen fer, si ou pe get both ways, devan e osi ki pe pase deryer? You mean in the sense of what? Konmsi par egzanp, dizon ou pe fly, mwan ozordi mon pe al helicopter from Mahé to La Digue. Konmsi ki ou konman sa pilot, ou bezwen pe vwar ou. Mwan, zis mon asize la, mon pe get partou, mon pe enjoy mwan. Ou konnen, I'll be honest avek ou, pour asire ou ki ou pe vwar, ou pe vwar sa destinasyon, an menm tan si nou pa kapab make it, nou bezwen retournen, konmsi ki ou pe vwar. So from my experience that I've been getting from the other pilots, they always emphasize on always have a way out. Safety is the main priority here. It's not about getting the clients there, it's about getting them safely. So with them, the thing that I've learned with them is, okay, nou destinasyon i La Digue. Selman always look on the side of you or konnen that you can still see Mahé. If the weather's not good, sa, konnen ou annan, toultan ou annan a way of coming back. If the weather closes in on you to La Digue, fer sir ou annan a way to get back. Because safety is the main priority in this case. Konbyen tan apepre ou fly from Mahé to La Digue? It's a 20 minutes, 20 minutes flight, yes. Mon dir ou fodre ou sorti devan kamera, ou pas en kou avek nou. What the? Parey bann teknisyen vin pran en trip kot Zil Ers, zot pe demann ou ki prosedir, si zot kapab zis vini, mon fer en trip, ki bann prosedir? No, you'll have to call the operations department and then they'll sort it out, yes. Selman, Zil Air, they offer, parey si nou pe assist kliyan La Digue, they do offer empty legs for Seychellois. Be i annan bokou Seselwa ki fer bann, zot osi annan promosyon, mon krwar, bann sightseeing tou, non? Well, we do scenic flights. Yeah, so you get to see the island, which is very nice because it's a different view from up there, rather than what you see at the bottom all the time. Mon mazinen. Yeah. Selman pour nou kas sa lafreyer ki li. Non, pa oke. Zis parey mon bezwen vin la ozordi, mon si ou kapab pran sa en pti trip pour vin ek nou, en. Pour nou terminen, Vanessa, ankor enn fwa, felisitasyon. Mersi. E all the best pour ou kapab, mon ti ava kontan petet war ou ganny tou, parey ou dir mwan, ou hours, e evantyelman pe fly helicopter on your own, ou kapab fer li, byensir, me bezwen annan bann prosedir ki ou swiv. Wi, of course. Ki petet ou, mon kapab dir ou'n achieve vreman sa ki ou ti anvi dan lavi, oubyen i annan ankor keksoz pour akonpli? I think this is my big one, eh? Li menm li sa enn pli gro ki mon ti anvi. Selman after, we'll see. Selman for now, I'm very happy where I'm at. I'm very grateful for Mr Savi avek NHRD. Chanel ti handle mon bann case very good. For now, I'm happy where I'm at. Yeah. Ki advice, en pti kou la. Advice ki ou pou donn en zenn fi ki en pti pe trouble dan lavi, me byensir parey ou menm ki annan potansyel pour fer li, me ki zot pe kasyet. Akoz i annan en ta dimoun, i annan bokou potansyel, zot pa sorti, konnen zot kasyet en pti pe zot bann potansyel, me ou konmdir koze parey mon pe dir, ou en dimoun brav, ou'n fer keksoz ekstraordiner, mon kapab dir, sirtou nou pran kont ou sitiasyon, ki ou'n kapab overcome, e advice pour bann zenn fi deor. Mostly to the female, don't let gender konmsi determine what kind of job you go for. Akoz i annan en ta keksoz ki ou kontan fer, selman ou pe mazinen, oh, biznes bann zonm laba. But if you, si ou kontan keksoz ek ou leker la, move forward and do it. Akoz you can offer a lot more than you might think, huh? What else? It's not always gonna be an easy road. Don't expect an easy road. Go in with the mindset ki sa road's gonna be difficult, but it's what makes you appreciate konmsi kot ou pe al arive. Yeah. All right, Vanessa, mon byen kontan pour pas en bomaten avek ou. Konman en helicopter pilot, premye madanm Seselwa pour fly en helicopter Sesel. Ankor enn fwa, bon, mersi pour vini. Bonn sans dan ou karyer, ou antoure byensir avek bokou zonm, me parey ou'n dir, pour gender pa en problenm. Non. Ou konekte byen ek ou bann zonm dan ou landrwa travay, e ou kapab fer byen parey zot osi zot fer, e kontinyen fly ou helicopter. Well, thank you for having me. Definitely a barrier that I've broken vin la. Ti a kontan war ankor en lot madanm Seselwa kote ou? Of course, of course. I hope we get one very soon. Selman, with the uncertainties right now, it's a bit on hold, but I hope in the future, yes. Definitely. Ou pou support li? Of 100%. Mon pare. Let's go. Konmdir koze, bring it on, eh? Let's go. Nou fer li, annou. OK, Vanessa, ankor enn fwa, mersi, all the best. Thank you. Ou annan ou pti fi, mon swete ki li osi en zour i fer ou proud, zis parey ou'n brav pour li, ki li osi en zour i ava brav pour son manman. Mersi e bonn zournen. Thank you, Barbara. Thanks. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi bomaten, tout an swetan ki ou, sa zenn fiy ki pe etidye, oubyen ki'n fini ou letid, ki en pti pe konfize, ki ou pran legzanp Vanessa Gendron ozordi, ki ti konmans konman en ansenyan, me ozordi in persevere, in pas dan larme, in al akote bann msye laba dan larme, konmdir koze son lespri fizik, moral, tousala ti'n ganny aflize avek son training larme, me ki tousala in ed li ozordi pour li fer sikse, e ozordi i premye madanm Seselwa pour fly en helicopter. Pran sa konman en motivasyon pour ou dan lavi, zenn madanm. Vwala, sa ti nou topik konversasyon.